Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan-Lunes nga edisyon, kapartner niyo Ate Daisy nga dahiton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Lunes nga adlaw? Enero 19, 2026. And malipayon nga pagkaharampang. Oo, kumusta iton mga tikang pa la haton ira trabaho, adton tikang haton ira mga pakabuhi. Aba, kinahanglan da man, ano, umarangkada. Labi na kay naapektuhan adton aton mga trabaho, bisan pa adton klase, no, adton mga pakabuhi dida haton naglabay nga mga adlaw, dara han bagyo. So, I hope, han yana nga adlaw, tikang kita, no, hin pagkasi-kasi da man haton aton tagsa-tagsa nga mga buruhaton, tagsa-tagsa naton nga mga trabaho o mga pakabuhi man. Kami didi ha Radyo Pilipinas, Borongan, permanente la kausa niyo ha sugad hini nga oras, ha aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kapartner niyo hi Ate Daisy. Alright. Nagdudubli, nagdudubli didi an aton kuan, monitor. So, siring pa, no, dara kay Lunes nga adlaw, damo an aton maging kabisihan, no? Bisan pa kon dida haton aton mga tagsa-tagsa nga work. And syempre, aton mga nagpapakabuhi, siring pa, ada, kumusta daw la aton aton mga kasangkayan dida, labi na aton aton mga parag-uma, ano? Aton, grabe aton mga reklamo aton aton mga farmers. Labi na didi ha norte nga dapit hiton aton probinsya, ano, mga tanom nga humay, nga mga igin-anod, mga nagkatatahuban da man hin danita, ano? So, ibig sabihin, kailangan mag-replant. Tapos may-ada liwat mga kuan na, ito na nga mga humay nga mga gin-stock didi hiton mga balay, nga mga nagkahulos dara hiton tigda nga paghitaas san baha. Oo, kay may-ada ko sangkay hi Ma'am Riza. Ma'am Riza Hayco, didto ha Saorong, Barangay Saorong, Oras. Saorong ba yun? Oo. Siring niya, 15 ka sako hin humay adton naghulos. Upay na la ngani kuno kay adton iba nahipamalagya na kay magkukuan da man hira. Iton ba nga mag-harvest, mag-aani na naman. Oo. Magbabari da man. Pero 15 sako sin humay, damo na kaya iton, ano, iton mamulino, damo na iton nga turuonon. O di ngani damo nga mga ibaraligya. So, pira la adto han aton mga nahibaroan. Usa la ngani adto han aton nahibaroan, ano, nga naapektuhan hadton babaha didto naman ha Oras nga area. Kay kuno gititigdai an tubig hin paghitaas. Dati kuno diri hira nababaha, the first time nga nabaha hira. Okay, sobra-sobra man da man adto, ano? Sobra-sobra nga tubig. Sobra-sobra nga uran adton iginbubo, ano, han Bagyo Ada. So, yana tikang da man. I hope may-ada mga ayuda, no, tikang naman hiton aton gobyerno para mapadagmit hiton pag-recover hiton aton mga parag-uma. Ay, mga kabuhi gud iton hira, ano? Labi na iton mga ginhuhulat na kunta, pagpupulsan, pagkatapos babahaon. Labi na an yana kay diri man adto inaasahan, ano, nga tigda nga pagdako da man talaga hadton tubig. Adton mga daan nabarahaon, talaga nakatagam na la hira, ano, pero adton mga, siring pa, may-ada mga area, may-ada mga lugar nga wara man anay babaha, pero nabaha han yana. Hira adton damo adton na danyos, ano, dara hadton diri ginlalauman. Pero sige, bangon na la, ano, at least adton aton na la yana konsuwelo, ano, kay waray naawat nga kinabuhi, waray nahibang nga mga tawo dida hini nga uuran dinhi ha aton dapit. Pero ha iba nga mga lugar, ano, iba nga istorya. Pero dinhi ha aton probinsya yun. At least, waray nawara nga mga puro pangisda, no? Nga asya da man iton ginkakabarak-an permanente ha panahon nga maraot iton panahon, adton mga nahiaabutan ha dagat. Okay, sige, adton mga magigin kapartner naton, join us. Abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton universe. dance floor hiton ballroom ng Bayan and More. Oo, ngan para dida hiton aton mga kasangkayan, ano, nga masyado hin ka-busy para magkulaw hiton aton program, adton iyo mga radyo, pwede naman hiya himuon, aw, adton iyo mga telepono, adton iyo dida mga cellphone, bisan pa iton dida high-end nga cellphone, pwede na niyo himuon anay nga radyo para mabatian iton Radyo Pilipinas Borongan. Oo, hit ngatanan nga RP station, syempre, Radyo Pilipinas it iyo pipilion, ano? Download la hiton PBS receiver nga application. And mababatian na niyo iton bug-os nga program hit aton istasyon kada adlaw. Tikang hiton pagsa-sign on, ngada hiton sign off hiton alas 7 hiton gab-i. Kasi pagyanhi nga live streaming, ano, mga utod-utod nga program. Pero kon hihimuon niyo nga radyo, adton iyo telepono, para makausa kami. Yan, kanan bug-os nga adlaw nga broadcast, iyo kami mababatian. Yan, para iton importante naman nga mga balita, ha? Aada na liwat kita ha TikTok. Sige daw, i-follow niyo iton Radyo Pilipinas Borongan ha TikTok. Maaram kasi ako, damo iton mga follower, damo iton nagamit hiton TikTok nga application. Aada na liwat iton Radyo Pilipinas Borongan. Bisan pa ha YouTube, ano, Radyo Pilipinas Borongan, bill ngada man niyo, aadi iton aton magkaiba-iba nga mga programs. Para kung gusto niyo mag-replay, bisan ngani live, pwede, no? Aton live nga mga programs. So, yun, may-ada na kita mga platform nga kon diin pwede kamo maka-update, ano, hiton aton mga, hiton mga panhitabo tikang naman dinhi hiton aton probinsya, regional news, pati hiton national news, pinaagi hit magkaiba-iba nga platform, ano, nga pwede ma-access iton Radyo Pilipinas Borongan. Okay, so this early, ha oras nga 18 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, hin-una an aton dida mga kapartner, yana nga oras, aton mga hiniling, o adton aton talaga magigin kaado sakop hin 1 hour. Hala, kulawan ta. Thank you, Manuel Mingolio, early bird ha aton program. Pamati ko adto ini hiya ha Luzon. Ano? So, okay na iton aton panahon didi hiton aton probinsya. Ikatulo na hiya ka adlaw nga naadlaw. No? So, ibig sabihin, Sabado, Domingo, ngan Lunes. Yun. Nag-improve an aton panahon nganhi han kanan yana nga adlaw, gipasuoy na hiya. Baga nadadamang kita hiton summer, no? Baga diri kita tikang hin bagyo. Imagine, adto nga bagyo, waray ngani adto mag-landfall, ha? Pero adton na, adton epekto ha aton sobra, ano uran sobra. So, nasiring hi Manuel Mingolo, shout out, Ma'am Daisy. Hi, Manuel. Thank you for joining. And Ate Ida Banigoas Agravante is also saying, "Maupay nga kulop." Thank you, thank you, Ida. Pati na hi Jennifer Golmatico, permanente. Permanente naton nga kapartner, haros hit ngatanan nga program hit Radyo Pilipinas. So, napakiana naman hiya. Ano iton panahon? Ada, wara ngani daman ak makahiling, no? Hala, kulawan ta para hit aton daman guidance, labi na haton mga yana pala tututok hiton aton naman program. Hala, hain na ini nga ada. Kukulawan ta. Hinarayo la hiya dida hiton dagat. Sana diri talaga hiya. Ah, diri na hingangan hiya aton. Kay an hadi an diagram. An track aton DOST PAGASA na loop nga babalik nganhi ha Eastern Visayas, kadagatan ba? No, as low pressure area. Pero yana at least nagtitipahirayo talaga hiya and siguro matutunaw na daman iton hiya. Pero ate, kuno ano man iton epekto pa hini ha aton nga bagyo yana. Kakulawan ta gad la daman. Hain na ini, southeastward didto hiton kadagatan. Asya iton iya, kuan, iton iya gius. Tropical depression na hiya. So, from tropical storm, kinuan hiya. Hininay adton iya kusog, ano, nakada na la ha tropical depression. 16.4 degrees north, adi dapit hiton este nga dapit hiton Casiguran. Ah, okay. Tapos, ano ini nga surge nga aton ginkukulawan nga iginsisiring hiton DOST PAGASA, kukulawan ta daman. So, 55 kilometers per hour pa hiton iya kusog, ano, pero adi naman iton hiya talaga iton kadagatan, tapos hinaro-harayo na. Hala, buwas, January 20, iton Northern Samar, iton Samar, Eastern Samar. Surge hiton northeast monsoon, hiton amihan nga madara hin makusog nga gale force gust hiton masunod nga mga kadagatan. Bisan pa kuno dida hiton katunaan, coastal and upland areas nga exposed ngada hiton hangin. So, upod na kita Northern Samar, Eastern Samar, Samar, aabaton iton surge hiton amihan. Ibig sabihin, magigin mahagkot, magigin mahangin. Ano? Nga hin, okay, madagat-dagat, pero nasiring man nga there is no gale warning nga giniisay yana nga oras. Alright, Ate Marita Valera. Good afternoon, Ate, and happy Ballroom ng Bayan and more. Thank you, Ate Marita. Oo, baaki narawat na ada ini hiya han iya social pension from the city government of Borongan. Kadamo hadton mga nanhiyok, ano, adton mga social pension. Kasi didi ha Borongan, bisan may-ada pa nim trabaho, bisan pensyonado ka na, basta makasulod ka hiton senior citizen nga klasipikasyon, ano, pag 60 nimo, oh, talaga may-ada ka matatagamtaman, ano, nga ayuda tikang naman hiton city government pinaagi hini nga social pension at 1,000 pesos per month. Pero natitiro kasi hiya kay kun iginhahatag tag-unom ka bulan, so 6,000. Siguro hi Ate Maurita nakakarawat na ini. Sir Lindon Alconaba Maestre is watching from Iloilo, ada ini hiya. Good afternoon, government and world. Labi na kan Bayaw George Catalo, dida Borongan City. Kuan na daman hi Sir George, ano, di ba? Kuan na daman hiya, iton retired na daman hiya nga pulis. Kun diri ak nagsasayop. Andrea Libanan, Coro Hildo. Shout out hiton akon pamilya. Yadi kami nagkukulaw tikang ha Arteche, Eastern Samar. Hay, mga taga Arteche. Grabe daman, ano, aton iyo baha. Dida naman ha bungto hiton Arteche, to the point nga bisan ngani daman aton iyo poblasyon, may-ada mga pagbaha daman, di ba? Dida to naglabay nga Huwebes, Biyernes nga adlaw. So, hit yana talaga, ano, nga panahon, pag maraot iton panahon, pag may-ada mga, may-ada bagyo, may-ada LPA, may-ada shear line, magtatagam talaga kita, no? Kay kulawi adton mga lugar nga diri nira gini-expect nga babahaon, pinanbaha talaga hira. Ano ini nga Kaspikets, may-ada Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, ano? Adton mga naapektuhan nga mga barangay, adton mga barangay council, barangay, oo, barangay council, may-ada nira mga relief para hadton ira naman mga kuan, relief hadton ira mga naapektuhan nga mga residente. Thank you for the hearts nga mga nalupad. Oo, so thank you hiton aton mga ka-partner yana nga oras. Thank you for joining. So, siring pa naton, ano, aton diri naman ha aton nakaka-join, okay lang. Oo, kasi ngatanan naman kita mga busy naman hiton aton tagsa-tagsa nga mga trabaho. Dana hikami, adi ka la kami hiton iyo background. Ano, hikami iton himaluaw. Hikami iton iyo upod-upod, kun waray niyo dida upod. Iba kasi dam, bisan ako, ha. O, bisan ako pag nag-uusahan ha balay. May-ada man time, ano. Talaga na, akon binubuhi iton radyo para baga diri mamingaw. No? Oo. Oh, sige. Aton oras, may-ada na kita 26 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop, ngadi naman kita hiton aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, January 19, adi na aton iyo regalo tikang ha Ballroom ng Bayan and More. An aton apeng nga regalo. Birthday song para han aton mga celebrants o celebrators yana nga adlaw. January 19. Kuya Edgar Calvo, happy birthday. Ma'am Terry Lavinia Casulia, happy birthday. Adto kasi ini ha Lavezares, Northern Samar. Retired nga magturutdo. Dati magturutdo didto naman ha Libon, ha Anas. So, happy, happy birthday, Ma'am Terry Casulia. Lavinia Casulia, ano? Ay, pati daman kasi taga Oras. Maria Angeles Acude. Ate Mian, happy, happy birthday. Successful na daman ini hiya. Ay, mga anak, ano, haros tanan na mga professionals. Librarian kasi ini hiya. Ano daw la kon naka-retire na ini hiya? Waray pa ada. Sige, basta Ate Mian, happy, happy birthday. Ngan tanan na la, labi na iton aton namamati, nga yana iton kumpleanyo, malipayon nga birthday. Imbitara na la kami. Pero bisan diri kami imbitado, basta malipayon kamo, okay na ha amon, didi ha Ballroom ng Bayan and More. Oo. So again, happy, happy birthday han aton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana. And yes, ngadi naman kita hin mga importante kasi nga anunsyo, ano, unang-una, iton sitwasyon naton dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, kulang kita hin dugo. Ano, so may-ada bubuhaton nga bloodletting activity didi ha syudad hiton Borongan, didi hiton Miyerkules nga adlaw. Pagbabakyangan hiton City Health Office ngan sugad man hiton Philippine Red Cross. Actually, diri pa kunta iton schedule didi hiton Miyerkules nga adlaw, pero dara hiton kadamo hiton mga pasyente nga nagkikinahanglan hin dugo. Napiritan, ano, yana iton aton mga taga Red Cross nga magdumara ahead hiton January 31 nga schedule para mabaton iton panginahanglan hiton aton mga pasyente nga nagkikinahanglan hin dugo. Imagine ha, han yana la nga aga, may-ada naton kasangkayan, ano, may-ada ko usa nga sangkay nagkikinahanglan hin tulo ka bag hin type O plus nga dugo. Tapos may-ada pa daman usa ko daman nga kilala, kinahanglan daman tulo ka bag hin type O plus nga dugo, pero waray available. Ano, dinhi naman ha aton probinsya, pati na pa gud didto ha Tacloban. Oo, didto ha kuan, didto ha Red Cross Tacloban, ano, nagpakiana gihapon kita, bangin man la daman kunta maka-access, pero waray pa daman. So, asya nga gikakaulang ngani, ano, iya, pagsalbar kasi ini hin kinabuhi, ano. So, asya nga nananawagan kita hiton aton mga pwede magdonar hin dugo. Partisipar kita hiton bloodletting activity nga bubuhaton yana nga maabot nga Enero 21, Miyerkules nga adlaw, matikang hiton alas 8 hit aga, ngan bubuhaton ini didi ha Borongan City Hall lobby. Bubuhaton hiton Borongan City Health Office, Place in partnership hiton Philippine Red Cross. So, gin-iimbitar iton ngatanan nga mga blood donor nga makiusa hini nga pagbubuhat. Kay kon iton pagigin usa nga blood donor, ano, pwede kamo makabulig ha pagsalbar talaga hin kinabuhi. So, dapat magkaurusa kita komo usa nga komunidad nga suportaran ini nga noble cause, ano? Iimbitara iton iyo kasangkayan, hi ikaw mismo, nga makiusa kita, ano, hini nga bloodletting activity para magin malangpuson ngan makabulig kita, no, pagsalbar hiton kinabuhi hiton iba. Ano aton mga nagkikinahanglan hin tagtulo ka bag nga dugo, an usa nagkakamay-ada hin hemorrhage, tapos adton usa naman daman talaga kaulangan kay sobra nga anemic. So, kaulangan hin tulo ka bag nga dugo. No? So, sugad hiton it mga naghuhulat. An dida la daman hadton weekend, naubos kasi, nasiring an Philippine Red Cross, ano, an ira adton mga dugo nga nakakuan dida, naka-stock ha Red Cross, pinanggamit han yana nga weekend. Asya nga naubusan, asya nga kaulangan nga magdumara hin bloodletting activity. So, suporta rita, ano? Kasi dako man nga benepisyo ito nakukuha hiton usa nga blood donor. Unang-una, talaga, hi ikaw it mabulig pagdugtong hiton kinabuhi hiton iba. And then, ito nakukuha naman ha imo nga dugo, in mababalyuan man la iton hin mas malinis nga dugo, no? Mas malinis nga dugo na ma-circulate dida hiton imo lawas. Ngan samtang para naman hit mga taga kuan, taga Guiuan, may-ada liwat anunsyo didi, iton Social Security System, iton SSS Service on Wheels, makadto naman ha Guiuan, dida hiton January 22nd. So, kuan ini hiya, Huwebes nga adlaw, alas 9 hit aga ngada hiton alas 3 ha kulop, ngan adton mga residente didto ha Guiuan, paghigurani nga mga bungto, sugad hiton Mercedes, pwede maka-avail hiton ira mga panguna nga serbisyo, sugad hiton mga panmakiana, verification, assistance by naton iyo mga record, tapos pag-issue hin mga SSS form, tapos annual confirmation hiton mga pensioner kun akop, tapos mga online services, pwede daman hira mag-assister para hit application para hin SSS number, payment reference number generation, tapos may SSS web registration, may SSS account password resetting. So, kuan ini niyo, singabuta, ano, iton pagkadto hiton mga taga Social Security System ha bungto hiton Guiuan, dida hiton Huwebes nga adlaw. Para hiton mga serbisyo. Para diri na kamo magpinakadi pa, ano, ha Borongan. Hi, Joanna Riquez, saying maupay nga kulop, Ate Maria Daisy Amor. An aton sangkay nga biyahera. Always on the go. Thank you for joining. And Andrea Libanan Corojildos, shout out ako, akon mga kaurupdan dida ha Borongan, Alia family. Okay, didto naman ha Iloilo, nasiring hi Sir Lyndon Alconaba Maestre. Yes, Dinagyang Festival na yana nga January 24 and 25. Nako, ka-successful naman daman han Sinulog, ano, Sinulog Festival didto naman ha Cebu City. Imagine, sobra hin 4 million nga mga tawo adton nagtambong hiton nga aktibidad. Hin kagidadamo, almost 5 million, no? Record-breaking daman na adto. Actually, oh, an ak biyahe, oh, pa-Cebu, kakulop unta nga adlaw. Kaya la, adton aktibidad naman han akon anak nahiugsod. So, waray na la ak magkadto. Alright. So, Andrea Libanan Corojildo, ano, talaga ya adto hira ha RTC, tapos nagkakulaw dinhi hiton program. So, I hope sige man daman adton panripak hadton local government unit han RTC para hadton na mga residente, ano, nga apektado han bagyo. Pero nasiring, ano, ate, bisan na la waray kuan, bisan na la waray relief, kun wara la mabaha, ano, adton mga kuan, adton mga tanom. Kay gidadako man adto nga damage, pero yun, waray da man naton mahihimo, ano, kay parang force of nature man da man ito. Diri parang force of nature. Oo, something nga diri naton mapupudngan, kundi it aton na la, ano, in pagin resilient nga pagtagam para diri makuan, para diri sobra iton apekto naman ha aton ha panahon hini nga mga kalamidad. Alright. An aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Hain naman kuno, ate, sarayaw na gad kita, hain adto nga ballroom. Adi na po. Adi la gihapon kita iton cha-cha. Sariling atin, Waray-Waray songs, Waray-Waray cha-cha. And Andag Marlon, upay nga kulop, Ate Daisy, dida ha Barangay San Gabriel, Borongan. Watching from Novelita, Cavite. Thank you, Marlon Andag. And thank you for joining, Ate GT Park. And also Floraldi Dennis Ugto Agno, thank you for joining. Pati na hi Nining Net Maria, maupay nga kulop. And Sir Frederick Balbabuco, thank you for joining. And congratulations ha, naaresto hadton mga otoridad han Oras an number one most wanted person hiton Region 4A. Calabarzon ba? Nagtago didi ha Oras. Kasi nakasayop kasi hiya didto naman ha Calabarzon, Pinuga. Diri, inikyas, inikyas. Dinalagan, ano, hadton na iya na-commit nga krimen. Tapos inuli ngadi ha ira. Ngan hi ha aton ba kay taga dinhi ha aton na aroy kay naalinsusunod maita. So nadakop dida han ika-16 ba or 15? Number one most wanted han Region 4A. Kay Waraynon man ngay-an, Estehanon. So, nahikuanan, nahisakpan dinhi ha aton, ano? Kasi inuli pakatapos pakahimo hin krimen didto naman ha Calabarzon. Bata pa pada man. Ada la hadto niya mga 20s, late 20s. Kadelikado, kairo it sugad, ano, nga nai-involve hin mga krimen. Kay nagawas, adto na la hiton katitigurang, ano, hiton prisohan. So, waray sapayan o wara sama hiton nagbubuotan. Kay di na maantos ini nga tiyan, handa mo nga karo kaya ka. Bagay nga bangkero, bagay na ayaw palipat. O kaya ito, imo pagpalakang, pag-ikmat, ngan ayaw pahuway. Sikat nga irinom, an bahal nga tuba, kon pinapadisan, ginilaw ngan sinugba, hikupan hin sabaw, manok nga linaga, an imo pag-abat, nagtitikarasan na, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay haros ngatanan, mag-aram kumanta, kay makalikwang, itong gitarista, kay bisan naidlip, nakakakumpanya. Kadam-an nabilin, an bahal nga tuba, kay an iya rasa, damo an naama, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nag-aalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay makalikwang, himadi kumanta. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Kadam-an nabilin, an bahal nga tuba, kay an iya rasa, damo an naama, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nag-aalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay makalikwang, himadi kumanta. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Ay, okay. Usa nga, dara kay Lunes nga adlaw, usa nga ak nakikita nga maupay naman nga practice nga ginpapakita liwat hiton aton mga miyembro hiton Philippine National Police. Amo iton ira pakikiusa hiton flag raising ceremony, ano, pagpapartisipar mga flag raising ceremony dida hin mga eskwelahan. Nangunguna na hira, o di ngani na-join, napartisipar, ano, dida hin mga eskwelahan, diin harani hira. Mga estasyon hiton PNP. Kasi dati, syempre, hira man la adto nagdudumara hin flag raising ceremony. Dida hiton ira atubangan hiton ira estasyon. Iton iba naman na-join dida hiton local government unit. Pero yana, nalilipay kita hiton nga ha ira ba pag-reach out nga hiton komunidad, nakikiusa hira hiton flag raising ceremony dida hiton mga eskwelahan nga harani ha ira, ano? Kadamo kaya hiton mga estudyante nga gusto magpulis, gusto naman magsundalo, nga magsunod ba hiton ira mga yapak. Alright. So, may-ada pa kita 13 minutos ugsa mag-alas 6 sa aton taramdan na Ballroom ng Bayan and More. Dinhi la ha istasyon na Radyo Pilipinas, Borongan. So, hinuban aton usa nga ehemplo dida. For example, aton mga pulis han Mercedes, Eastern Samar, ha pangunguna ni Police Captain Bernie Tet Tabinas, ano, nagpartisipar hira haton Monday flag raising ceremony dida naman ha Anuron Elementary School, Barangay Anuron, Mercedes, Eastern Samar. So, ini nga aktibidad, iton ira pagpartisipar, ano, hini nga flag raising ceremony dida hiton mga eskwelahan, in ira pakigsumpayan ngada hiton mga magturutdo, ngada hiton ahensya, ngada hiton mga estudyante, para makuha daman, ano, iton pagtapod, kooperasyon hiton mga estudyante, hiton mga tawo dida hiton lugar. Kaupay, hinmumutangan ni Miss Joanna Rica. Naatubang hit kadagatan ngada hin mangrove. Importante kasi ini nga kabakhawan, ano, asya ini iton nahatag hin proteksyon dida hiton mga komunidad nga harani hiton dagat. Tapos nagsiserbi daman iton hiya nga bunayan hiton mga isda ngan iba pa nga mga species, marine species, nga napapakinabangan daman, ano, hiton tawo. Ganda hiton sunset. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rosa Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio. Ngan aton naging kapartner yana, Engineer RV de Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, 4 minutos na la ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton balita yana. Mga kablas nga pamilya ha bungto han Arteche, inayudahan han agricultural program han mga pulis han 801st Maneuver Company. Nagmalampuson an ginkonsiderar nga agricultural endeavor han 801st Maneuver Company han Regional Mobile Force Battalion 8 didto ha Barangay Garden, bungto han Arteche, yana la nga adlaw, Enero 19. An nasabi nga programa amo in direkta nga gindumara ni Police Captain Dominic Ordonio, Officer in Charge han 801st Maneuver Company, ha ilarom han superbisyon ni Police Lieutenant Colonel Dionisio Maestre Jr., Officer in Charge han Regional Mobile Force Battalion 8. Pinaagi hini nga inisyatibo, nakakarawat hin presko nga mga utanon ngan iba pa nga gamit adton mga kablas nga mga pamilya han nasabi nga barangay. Panuyo hini nga mabuligan adton nutrisyon ngan kabutang hadton mga residente, samtang padayon nga gintutuman han kapulisan an ira obligasyon ha seguridad ngan kamurayawan ha komunidad. Nagmalinampuson an nasabi nga aktibidad dara han kooperasyon han Department of Agriculture ha bungto han Arteche ngan Lapinig. Ini nga pitad in nagpapakita han tinuod nga kahulogan han PNP mantra nga serbisyong may malasakit, kon diin an mga pulis in diri la nagsiserbi sugad han pagbantay ngan pagpatuman hiton balaod, kundi kasugbong gihapon ha pagpauswag ha mga komunidad. Ngan samtang ha lain naman nga balita, an Police Regional Office 8 amo in nananawagan hiton publiko o hiton ngatanan nga mga motorista nga magin responsable ha pagmaneho ngan magsunod hiton mga balaod trapiko para malikyan iton disgrasya ha kalsada. Gin-aghat iton paggamit hiton seatbelt, pagsunod hiton speed limit, ngan sugad man adton paglikay hiton o diri gumamit hiton cellphone samtang nagmamaneho. Pulong hiton PRO 8, iton disiplina ha kalsada amo in proteksyon ngahaw hiton kalugaringon. Pahinumdom pa hiton Police Regional Office 8 nga regular nga inspeksyon panginanoon iton kondisyon hiton sasakyan. Pulong pa niya, iton kooperasyon hiton kada motorista amo in susi hin talwas nga pagbiyahe dinhi ha rehiyon. Samtang ha lain pa nga balita, Modern Rice Hub nga pinundohan hin 94.8 million pesos dinhi ha Visayas nahuman na sumala han Department of Agriculture. Igin-anunsyo han Department of Agriculture kon DA nga nahuman na adton bag-o nga rice processing facility ha Hamtic, Antique. Gin-inspeksyon mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngan Agriculture Secretary Francis Chu Laurel Jr. adton pasilidad nga inisyatiba hadton Hamtic Multipurpose Cooperative ngan ginpondohan hin 94.8 million pesos. An proyekto, sigon kan Secretary Chu Laurel Jr., in kaparte han pagmodernisa hiton agrikultura ngan pahitas-an iton kita hiton mga parag-uma. An rice processing system amo in makikit-an ha Barangay Poblacion 5 ngan ginatukod han Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kon PhilMech hiton Department of Agriculture ngan ginpondohan ha ilarom han Rice Competitiveness Enhancement Fund. Gindisenyo ini para malikyan o maibanan adton post-harvest losses ngan mapaupay adton milling efficiency. Sigon pa han Secretary, ginlalauman nga mahitaas iton recovery rate ngan maghihingaupay iton kalidad hit bugas nga maghahatag hin dalan ha mga parag-uma nga makakuha hin mas maupay nga presyo ha merkado. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store.